Pagiparang aro sakanti ripengrang, dingtangmancha angni salamko on·chengna gita namnikenga. Da·o a·gilsak gimikon coronavirus ba COVID-19 sabisi gipaha aro uni a·sel a·gilsak gimikon so·so jingjeng ong·e aro bang·a neng·nikanirangko man·enga. Uandaken an·ching India a·songoba ia sabisi sokbahani gimin lockdown-ko announce ka·aha an·chingni a·song gimikna. Aro uandaken ia lockdown ong·engon an·chingni songo noko donggiparang sakantian ia lockdown-ni niamko manie gimikan an·tangtangni songtango, noktango dongengani gimin sakantikon mitelchengna gita namnika. Da·o an·ching India a·songo ia lockdown-ko ong·ataniara ia sabisiko batroroaoni champengna gita ia lockdown-ko ong·ataha. Ia sabisi bataonikode naljoknade dakchakenga. Indiba ia lockdown-ara bang·a neng·nikanirangko an·chingni songo noko songdongenggipa, hajira ka·e cha·giparang aro kangal cholgrirangna bang·a neng·nikanirangko ra·baskaha. Maina uamangna maming kamai ka·anirangba dongpajaenba, koros ka·narangba uamang tangka paisarang dongpajaen, cha·na ringnarang okimo dongna nangao ga·akengaha. Uni gimin da·o gita government-ni relief ia salanti hajira ka·e cha·giparangna donga. Jerangan hajira ka·e cha·engachim uamangde Labour Department-o an·tangtangko register ka·na gita man·a. Uni gimin sakantikon hajira ka·e cha·giparangko motmolatna gita sikenga. 1070-o an·tangko register ka·na gita man·a aro indake an·chingni block-oba labour inspector-rang donga. Uamangoba an·tangtangni detail-rangko on·e, detail ine agangenchim ong·ode an·tangni biming, songtang aro EPIC ID number aro an·tangni bank account number-rangko on·enba register ka·na gita man·a. Jensalo register ka·a unon na·simangni account-ona government tangkako chipatgen. Aro indake alimila korosrangnade iara cholipagen. Uni gimin na·simang sakantikon hajira ka·e cha·giparangko iano register ka·na gita anga motmolatna gita namnikenga. Jemangan iako register ka·na changpajaengachim uamang sing·e chane nibo, na·simangni songo changgiparang dongtelaigen, VEC-rangchi ba nokmarangchi ba jeba jemangan uigiparang ong·achim uamangchi sing·enba an·tangtangni bimingrangko register ka·chengatode namgen ineba aganatchengna gita namnikenga. Da·o minggipin an·chingni kensoaniara, da·o Assam ba gipin state-rangba da·o interstate travelling ba transportation-rangko gimikkon bang·batakon block ka·e donenga. State ge·saoni ge·gipinona re·bana man·jaenga. Aro uandaken truck-rangkoba an·ching Assamoni re·bana on·jaenga. Uni a·sel da·o stock-rang namen komia bazarango. Uni gimin bosturangko, merongrangkoba, essential commodities-rangko, nangchongmotgipa bosturangkoba man·na namen neng·enga. Indiba ia antide anga bebe ra·a, sokbagen. Aro chingni kobor man·soani gitade ia anti bang·bata truck-rangko uamang permission on·enba watgen ine koborko man·soenga, uni gimin jajrengna nangja. Da·o haida stock-rang komigenchim ong·oba ka·sine sokbatelgen ine anga aganatna gita namnikenga. Aro mingsa angni aganatna nangchongmote nikgipara an·ching ia Ampati area-de Assam baksa border namen ro·begipa donga. Baitaba ge songde Assam baksa border gnang. Uni gimin an·chingde namen simsakna gita nanga. Da·ode dingtangmancha ia coronavirus-ni gimikchi ta·rake gipna man·gipa ong·ani gimin state ge·saoni ge·gipinona manderangko re·naba on·jaha. Dingtangmancha permission-rangko nanga aro ua permission gride ge·sa state-oni ge·saona re·bana ba songreba·na man·ja. Uni gimin saobarang Assamoni an·chingni songrangona permission gri napgiparang donggenchim ong·ode, na·simang sakantikon police-na ba je authority-naba, DC office-onaba, angonaba mo agana man·ja, basakobade network-rangba man·ja, uni gimin police-na na·simang inform ka·na man·jagenchim ong·ode, angnamangba phone ka·ataibo aro inform ka·atbo, saobarang permission gri Assamoni an·chingni songrangona napgenchim ong·ode. Unode ta·raken action-rangko ra·na gita man·gen aro ia sabisini batroroako champengna namen dakchakani ong·gen. Uni gimin dingtangmancha sakantikon anga jajrenggija dongkan anga mol·molatna gita sikenga. Maina ian dakgipa obostaara, ian dakgipa neng·nikanikora an·chingni janggi tanganio haida nikkuja, haida ong·ja nikkuja, aro haida mikkangchiba ian dakgipa neng·nikanirang haida sokbajanaba dongjok, indiba ian skanggipa changna an·ching chagrongenga ian dakgipa problem-rangko, ian dakgipa neng·nikanirangko, uni gimin anga bebera·a, na·simang sakantian district administration baksa, government baksa, apsan ku·monge kam ka·anggen aro na·simangna dongimin niamrangko ja·rikanggen ine anga bebera·a. Mikkangchiba na·simang an·tangtangni kobor man·anirangko an·tango donainabe, indiba kobor on·grikbo. Maina bang·a manderangan kobor ra·jani a·sel da·o Indiani dingtang dingtang bakrango saksan da·o ia lockdown-o dongna nangbokakengaha. Maina songrena man·jaha, jeon dongachim unon ia lockdown gimikde dongna nangaokakengaha. Uni gimin da·o mai news-rang ong·enga, mai koborrang ong·enga, uko kobor ra·bo, name u·ie ra·bo, aro da·o tol·e tol·e watgipa message-rangba donga, bang·en bang·a. Ia WhatsApp-ni through an·chingni forward messages-rang donga, jerangan tol·e tol·e information-rang on·enga, tol·e tol·e message-rang tarie watenga, warangnaba an·chingde simsaksona gita nanga. Maina iarango pangchake an·chingde ka·dongna man·ja. Uni gimin message-rangkoba forward ka·na skang an·chingde name check ka·chengna nanga, iara ong·bebeama ong·bebeja, tol·gipa ong·ama ong·ja, uarangko check ka·chenge forward ka·ode namgen, ba bebe ra·ode namgen ine anga sakantikon mol·molatna gita sikenga. Uni gimin da·o gita angni gitaba dakchakatenga manderangko, aro government-ni gitaba haida da·o ia labour-rangna relief on·ana agreba haida bisong announce ka·naba donga. Indiba ia gimikan chu·ongja. Ia gimikan chu·ongja, na·simang sakantini dakchakgrikaniko nangenga. Indakgipa neng·nikaniko an·ching chagrongkuja, uni gimin saksa sakgipinko, ma·drang mahariko, ripengskako dakchakbo an·tangni man·a gita, aro dakchakani chol dongjagenchim ong·oba officer-rangna ba angnaba kobor on·bo, maiaba neng·nikanirang donggenchim ong·ode, jedakode chinga kobor ra·grike dakchakatna gita man·a gita. Uni gimin anga bebe ra·a na·simang an·tangtangni health-na simsake dongenga aro mikkangchiba apsan ku·monge ia sabisini kosako an·ching chena gita man·gen. Apsan ku·monge an·ching kamko ka·angna aro dingtangmancha neng·nikanirangko an·ching maikai solve ka·na gita man·gen, maikai iarangko namatna gita man·gen. An·ching apsan ku·monge kam ka·angna. Oe an·chingni salanti janggi tanganio an·chingni an·senge kusi ong·e janggi tangani gitade da·ororode an·ching janggi tangna man·jawa, maina ian dakgipa problem-rang ong·enga. Indiba anga bebe ra·a apsan ku·monge kam ka·genchim ong·ode ia alimilade nambatatna man·gen. Uni gimin sakantikon anga pil·e mol·molenga. Saksa sakgipinna dakchakgrikna, politics-koba kal·jana, an·ching da·ode mande ska mandena dakchakgrikna, ka·sagrikna aro ku·monge an·ching ia sabisini kosako cheaniko ra·bana kamko ka·angna. Pilakkon mitela.